Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Ҫыхӑнусем ҫирӗпленсех пыраҫҫӗ. Яппун делегацийӗ ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Чӑваш Енре. Ырӑ ҫынсем пулӑшнипе хӗр ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑ. Ксения Боброва тахҫанах лашапа ярӑнса курасшӑн пулнӑ. Чӑваш Ене виҫҫӗмӗш ылтӑн маска ҫитрӗ. Сумлӑ парнене СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина илсе килчӗ. Паян Чӑваш Республикине Михаил Игнатьев йыхравӗпе Япони ҫӗршывӗн Раҫҫейри чрезвычайлӑ тата полномочиллӗ элчи Такэхиса Кадзуки килсе ҫитрӗ. Делегаци йышӗнче ҫавӑн пекех яппунсен Раҫҫейри посольствин министрӗ тата ытти сумлӑ ертӳҫӗсемпе ӗҫлӗ ҫынсем. Паянах вӗсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗҫ, правительство йышӗпе канашлу ирттерчӗҫ. Хӑнасем регион тивӗҫлӗ шайра аталаннине палӑртрӗҫ. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе Чӑваш Республики пӗлтӗрхи пӗтӗмлетӳпе иккӗмӗш вырӑнта. Кӑтарту тӑрӑшса ӗҫленине ҫирӗплетет. Чӑваш Енре ял хуҫалӑхӗ, электротехника промышленноҫӗ, хими производстви ҫирӗппӗн аталанать. Республикӑра туса кӑларакан продукцие Раҫҫейри регионсене тата ют ҫӗршыва та ӑсатаҫҫӗ. Испанири, Германири, Сербири тата Японири предприятисем Чӑваш Енре инвестици хывса ӗҫлеҫҫӗ. Яппунсен Фуджикура компанийӗ 3 ҫул каялла Шупашкарта ҫӗнӗ завод уҫрӗ. Пирӗн завод Германи автомашинисем валли нумай шӑнӑрлӑ пӑралуксем калӑплать. Ӗҫре тӗл пулнӑ йывӑрлӑхсене пӗтерме регион ертӳҫи Михаил Игнатьев пулӑшрӗ. Халӗ Раҫҫей экономики аталаннӑ вӑхӑтра пирӗн компани ытти ҫӗршывсемпе хутшӑнусене лайӑхлатасшӑн. 2017 ҫулта Японипе Чӑваш Енӗн суту-илӳ ҫаврӑнӑш калӑпӑшӗ тӑхӑр миллион долларпа танлашнӑ. Кӑтарту 2016 ҫулпа танлаштарсан 12 хут пысӑкрах. Чӑваш Енре наукӑпа производство, аграри хӑватлӑ аталаннӑ. Вӗсенче вӑй хуракан пӗлӳллӗ специалистсем те ҫителӗклӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Хӑнасем регионта производствӑсене аталанма тивӗҫлӗ майсем туса панине каларӗҫ. Чӑваш Енри паха ӗҫ опытне Япони ҫӗршывӗнче те усӑ курма пулнине палӑртрӗҫ. Яппун делегацийӗ пирӗн республикӑра 2 кун пулма палӑртнӑ. Республикӑри чылай предприятисен ӗҫ-хӗлӗпе паллашӗҫ хӑнасем. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, кӑҫал ҫу уйӑхӗнче Мускавра Раҫҫей тата Япони ҫулталӑкне уҫаҫҫӗ. Тӗл пулусем ӗҫлӗ ҫыхӑнусене ҫирӗплетме май парасси пӗрре те иккӗлентермест. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Чӑвашсемпе яппунсен хутшӑнӑвӗнчи тата тепӗр кӑсӑклӑ самант пирки те асӑнса хӑварас килет. Шӑп паянхи кун 44 ҫул каялла яппун кинорежиссерӗ Акира Куросава Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ. Пирӗн республикӑра вӑл кино ӑстисен чи чаплӑ парнине Оскар илме тивӗҫнӗ Дерсу Узала фильмӑн хӑш-пӗр сыпӑкӗсене ӳкернӗ. 1974 ҫулта паллӑ яппун режиссерӗ ҫапла майпа Чӑваш Ене тӗнчене кӑтартма пулӑшнӑ. Кемӗр хулинче пулса иртнӗ инкеке текех никам та курмалла ан пултӑрччӗ. Суту-илӳ центрӗнчи пушар пӗтӗм ҫӗршыва кисрентерчӗ. Ун хыҫҫӑнах Чӑваш Енре те тӗрлӗ енлӗ тӗрӗслев ирттерме пуҫларӗҫ. Тӗп хулари суту-илӳ центрӗсем йӗркене мӗнле пӑхӑннипе пӑхӑнманнине пӑхрӗҫ. Паян Шупашкарти тӑхӑрӑн виҫҫӗмӗш ача садӗнче те пушар тухас пулсан мӗн тумаллине тепӗр хут аса илчӗҫ. Ирхинехи 10 сехет. Шупашкарти тӑхӑрӑн виҫҫӗмӗш ача пахчинче шӑпӑрлансем воспитатель вулакан юмаха итлеҫҫӗ. Ӑнсӑртран сирена кӑшкӑрса ярать. Никама та систермен, никам та пӗлмен. Ҫавӑнпа воспитательсем те, ачасем те хӑранипе васкаса урамалла тухма тытӑнчӗҫ. Ачасем хытӑ сасран шикленнипе йӗме те пуҫларӗҫ. Пурпӗрех пурте хӑвӑрттӑн тӑхӑнса ҫурт картишне тухрӗҫ. Тӗрӗслев ҫеҫ пулин те ҫуртри мӗнпур ҫынсен 10 минутра ҫӑлӑнма ӗлкӗрмелле. Тӑхӑрӑн виҫҫӗмӗш ача пахчинчи 140 ҫын вара 7 минутра тухса ӗлкӗрнӗ. Чтобы дети могли быть готовы к любому моменту. Ачасен те, воспитательсен те яланах хатӗр пулмалла. Пушар хӑй килесси ҫинчен пӗлтермест. Кирек хӑш вӑхӑтра та тухма пултарать, ҫавӑнпа та кашни минут е ҫеккунт ачан пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма пулӑшӗ. Ҫакнашкал хӑнӑхтарусем ачасене ӑнсӑртран пушар тухсан мӗн тумаллине вӗрентеҫҫӗ. Эпир те ашшӗ-амӑшӗсене килте е урамра ҫулӑм тухсан мӗн тумаллине ачасене вӗрентме сӗнетпӗр. Чӑнах та кашни пӗчӗк ачан кулленхи йӗркене лайӑх пӗлмелле. Ӑнсӑртран ҫулӑм тухрӗ пулсан урамалла чупса тухмалли ҫула, урама тухакан алӑксем ӑҫта вырнаҫнине асра тытмалла. Ача пахчине ҫийӗнчех килсе ҫитнӗ пушар хуралӗ эвакуаци вӑхӑтӗнче тухмалли вырӑнсем, пушар сӳнтермелли хатӗрсем тата пӗлтерӳ системи лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ. Ҫыннӑн пӗр тӗллев ҫеҫ мар, вун-вун ӗмӗт. Пӗрне пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн теприне чӑн тӑвассишӗн те тӑрӑшмалла. Ксения Боброва утаймасть, хӗрӗн чирӗ ытла та йывӑр теҫҫӗ тухтӑрсем. Ашшӗ-амӑшӗ аслӑ ачин пур ӗмӗтне те пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшать. Ксюшӑна Шупашкарти ыркӑмӑллӑх фончӗ пулӑшнӑ. Ҫынна ырӑ сӑмахпа та, йӑл кулӑпа та йӑпатма май пур. Уйрӑмах ачасем ҫакна хӑвӑрт туйса ӑнланаҫҫӗ. Ксюша халӗ 12 ҫулта. Мӗн ачаранах вӑл ура ҫинче тӑраймасть пулин те ыттисемпе тан пулма тӑрӑшать. Етӗрне районӗнчи вӑтам шкулта 6-мӗш класра ӑс пухакан хӗр вӗренме юратать. Аллисем тытмаҫҫӗ пулин те Ксюшӑн ӳкерме вӗренес килет. Хӗрӗн тепӗр ӗмӗт пур. Нумай пулмасть вӑл сенкер экран ҫинче лашасемпе пони курнӑ. Ун хыҫҫӑн чӗрчунсене чӑн пурнӑҫра курас килнӗ. Ярӑнса пӑхасси ҫинчен шутласа ҫӳренӗ. Шупашкарти кану ҫуртне лашасем курма илсе каяссине пӗлсен хӗр питӗ хӗпӗртенӗ. Ҫитсен вара савӑннине пытараймарӗ. Чӗрчунсене апат ҫитерме, сӗртӗнсе пӑхма, ярӑнса курма васкарӗ. Вот ощути это вот чувство такое плавное вместе с лошадкой, да, как будто ты сливаешься с ней вместе. Моя мечта сбылась. Ксюшӑн тахҫанхи ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ ӗнтӗ. Ашшӗ-амӑшӗ те хӗрӗ савӑннине курсан кану базине час-часах килсе ҫӳреме тӑрӑшӑпӑр тесе сӑмах пачӗҫ. Халӗ хӗр ҫӗнӗ тӗллевсем лартать. Чирлӗ тесе ал усса ларма пӗлменскер шкул пӗтерсен тухтӑр пулатӑп тет. Ытти ҫынсене тӗрлӗ чирсенчен сыватас килет ман тесе пӗлтерчӗ Ксюша. Мал ӗмӗтлӗскер ыттисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Сӑввисемпе танах вӗренет, урамра уҫӑлса ҫӳрет, юлташӗсемпе савӑнать. Ыттисенчен юрату тата ӑнлану кӗтет. Республика кӑларӑм Валентина Костова, Юлия Важенина, Андрей Шуклев. Хурҫӑ саслӑ поэт теҫҫӗ ун пирки чӑваш литературине тӗшмӗртекенсем. 110 ҫул каялла Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ ялӗнче кун ҫути курнӑ Митта Ваҫлейӗ. Пурте пӗлекен Сократ философ пекех шухӑшлаттаракан, пурнӑҫа, ҫынсене урӑх куҫпа пӑхма хӑнӑхтаракан пулнӑ. Ҫыравҫӑ, критик тата тӑлмачӑ сасси паянхи кун та чӑваш вулаканне хумхантарать. Хусанкайӑн чи ҫывӑх юлташӗн пурнӑҫӗ кӑткӑс, ӗҫӗ-хӗлӗ пархатарлӑ пулнине пурте пӗлеҫҫӗ. Ун пултарулӑхне сума сӑвакансем ҫак кунсенче Чӑваш наци вулавӑшӗнче пухӑнчӗҫ. Ӑна халалланӑ сӑваплӑ ят викторина пӗтӗмлетӗвӗсемпе Чӑваш наци конгресӗн пресс-служби паллаштарать. Чӑваш литературин тӳпинче чи ҫутӑ ҫӑлтӑрсенчен пӗри Митта Ваҫлейӗ. Ун умӗнче пуҫ таякансем пулнӑ, пур, пулаҫҫӗ те. Унӑн ҫирӗп сасси ӗмӗрсене витерсе килекен ӑрусен чӗлхипе янӑрать. Чӗлхи кӑна ҫук. Халӗччӗ анне. Ҫапла илсе унтан Кайран калать вӑл ҫавӑ сӑмаха Пахоменкрине мӑшӑрне. Сасартӑк кил-йыш каллех юлать-ҫке тӑлӑха. Литература пахчине 16 ҫултах теветкеллӗн килсе кӗнӗ Митта Ваҫлейӗн кун-ҫулӗ синкерлӗ пулса тухнӑ. Усал ҫӑхава пула Сталин лагерӗсенче пурнӑҫӑн 17 ҫулне катса хӑварнӑ вӑл. Анчах сасси ун ҫухалман, ячӗ чӑнах та сӑваплӑ пулнӑран. 1927 ҫулта, 19 ҫулта унӑн Сӗрӗмре поэми пичетленет. Митта Ваҫлейӗн пултарулӑхӗпе паллашнӑ ҫынсемшӗн Сӗрӗмре поэма мӗн пулса тухнине ӑнлантарма кирлӗ мар пуль. Вӑл ярлык пулса тӑрать, вӑл пӗтӗм пурнӑҫа улӑштаракан хӑйла пулса тӑрать. Анчах ӑна татах тепӗр хут калас килет, 19 ҫулхи каччӑ ҫырнӑ. Ҫыравҫӑ ячӗ паянхи кун та ҫӑлтӑрла ялкӑшнинче, паллах, тӑванӗсен тӳпи пысӑк. Петӗр шӑллӗнче хунавланнӑ Марина, йӑмӑкӗн ачисем Ольгӑпа Елизавета тата Дарья мӑнукӗсенчен кая мар калем ӑстин пурнӑҫне аван чухлакансем ҫамрӑксен йышӗнчен тупӑнсах пыраҫҫӗ. Ун пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне тишкерсе Сӑваплӑ ят викторинӑн ыйтӑвӗсене 268 ҫын хуравланӑ. Унта 10 ыйтуччӗ. Ҫуррине вӗсенчен эпӗ пӗлеттӗмччӗ. Тепӗр ҫуррине вара Елена Федоровна ертсе пынипе пӗрле хуравӗсене тупса хуравларӑмӑр. Тӑванла кӳршӗрен, Тутар Республикинчен, Ҫӗпрел районӗнчен, Аксу районӗнчен нумай ӗҫ килчӗ. Тата аяккара Самара облаҫӗнчен те килчӗ. Хамӑр республикӑра валли паян пухӑнтӑ. Мӗн тери эпир сирӗнпе пуян хӑватлӑ. Ҫакӑн пек пухӑнни чӑваш чӗлхине хисеплени пулать вӑл. Эсир пурри пӗр вӑйлӑ. Вӑй тени пӗрлӗхре, Аслӑ Арапуҫ Юманӗ хӳттинчи вӗрентекенсемпе вӗренекенсен пӗрлӗхӗнче ҫӑлкуҫла тапакан вӑй-хал упранать те. Раҫҫей театр ӳнерӗн аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсене Мускаври Аслӑ театрта Ылтӑн маска премипе чысларӗҫ. Сумлӑ парнене кӑҫал 12 пултаруллӑ режиссера тата артиста панӑ. Вӗсен шутӗнче СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина. Ӑна ӗҫтешсемпе пӗрле паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ чукун ҫул вокзалӗнче кӗтсе илчӗ. Ура! Верук аппа – чӑвашсен халӑх амӑшӗ, юратнӑ артисчӗ. «Ылтӑн маска» театр ӗҫченӗшӗн чи хаклӑ наградӑсенчен пӗри. Вера Кузьмина тӑван театр йӑли-йӗркине упраканӗ. Унӑн кун-ҫулӗнче калама ҫук тарӑн йӗр хӑваракан артист. «Ылтӑн маска» Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче иккӗмӗш. 3 ҫул каялла ӑна театрӑн тӗп режиссерӗ, СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев тивӗҫнӗччӗ. Шутсӑр савӑнатӑп. Питӗ чаплӑ пулса иртрӗ Мускавра. Алӑ ҫупса йышӑнчӗҫ. Тӗлӗнмелле хаваслӑ самант. Малтан тав турӑм ӗнтӗ, Калягина тав турӑм, вӑл юнашарах ларатчӗ. Вӑл пырса ал тытрӗ. Покровский мана саламларӗ. Ну, хам вӗреннӗ ГИТИСа тав турӑм мана артист пулма вӗрентсе кӑларнӑшӑн. Ну, хамӑр театра, Яковлева тав турӑм мана ҫак 95-е ҫитсен те сценӑсене кӑларнӑшӑн. Сӑмах каларӑм та темскер ҫитмен пек туйӑнчӗ. Вара Тилле юррисем шӑрантартӑм. Чӑвашла ӗнтӗ. Вера Кузьминична 70 ҫул ытла сцена ҫинче вылять. Куракансем ӑна спектакльсенче чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗн сӑнарне калӑпланипе лайӑх пӗлеҫҫӗ. Театрта ӗҫленӗ вӑхӑтрах Вера Кузьмина кинора ӳкерӗннӗ. Совет саманинчи фильмсенче 100 ытла сӑнара чӑвашла калаҫтарнӑ. Сӑвӑҫсемпе ҫыравҫӑсен ӗҫӗсене радиора чӗрӗ чун кӗртнӗ. Вӑл пирӗн тӗлӗнмелле юратнӑ актриса, вӑл пирӗн тӗлӗнмелле аксакал. Эпир мӗнле калас, вӑл 95 пултарать пулсассӑн та эпир 100 ҫул пӗлетпӗр тесессӗн те юрать. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн анне те, вӑл пирӗн кукамай та, вӑл пирӗн вӗрентсе пыракан та. Ку вӑл питӗ пысӑк чыс театршӑн кӑна мар, вӑл республикӑшӑн питӗ пысӑк чыс. Ҫавӑнпа та Вера Кузьминичнӑна яланах тивӗҫ пулнӑ. Тивӗҫ те. Эпир уншӑн питӗ-питӗ савӑнатпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Борис Андреев. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялти халӑх театрӗ куракансене 40 ҫул ытла ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ спектакльсемпе савӑнтарать. Паян та ун репертуарӗ пуян. Халӗ вара хӑй тӗллӗн вӗреннӗ артистсен пултарулӑхне пирӗн куракансем те хаклама пултараҫҫӗ. Вырсарникун, ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче наци телекуравӗ «Эсӗ кайрӑн та» драма пӑхма сӗнет. Паян Ҫӗньялти халӑх театрӗн коллективӗнче 20 ытла ҫын вӑй хурать. Артистсем профессионалсем мар, кашни тӗрлӗ ӗҫре тӑрӑшать. 40 ҫула яхӑн ҫак пултарулӑх лаҫҫине Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Зинаида Петрова ертсе пынӑ. Халӗ театр ун ячӗпе хисепленсе тӑрать. «Эсӗ кайрӑн та» драма режиссер сцена ҫине кӑларнӑ юлашки спектаклӗсенчен пӗри. Зинаида Николаевнӑн пурнӑҫӗ ача чухнех театрпа ҫыхӑннӑ. Эпир сахал мар кӑмака тӑрринче хӑпарса тӗрлӗ тӗслӗ пуканесем туса килте атте-аннесене тата шӑллӑм пиччесене, йӑмӑксене кӑтартаттӑмӑрччӗ спектакль лартса. 1977 ҫулта халӑх театрне ертсе пыракан ҫын пулчӗ режиссер. Кирек мӗнле ҫыннӑн кӑмӑлне те калаҫса, йӑпатса уҫма пултаратчӗ. Ваттипе ватти пек, ҫамрӑкпа ҫамрӑк пекчӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсем ун патне туртӑнатчӗҫ. Тӗрлӗ тӗслӗ спектакльсенче хаваспах килӗшетчӗҫ вылямашкӑн. Ҫапла Людмила Сачкова ҫырнӑ пьеса тӑрӑх лартнӑ «Эсӗ кайрӑн та» драмӑра выляс кӑмӑллӑ артистсем тӳрех тупӑннӑ. Валентин Захаров театрта 40 ҫул ытла. Артист та ҫав вӑхӑтрах спектакльсене илемлетекен художник та. Яланах мана каччӑ рольне паратчӗҫ тет. Хальхинче те ҫаплах пулнӑ. 60 ҫултан иртнӗ пулин те вашават арҫын салтака каякан Борис сӑнарне калӑплать. Драмӑра Чечен вӑрҫи вӑхӑтӗнчи пулӑмсене курӑмлӑн уҫса панӑ. Итле-ха, Борис, ҫынсен арҫыннисем Чечняна каймасӑрах кунта та укҫа тӑваҫҫӗ. Машини-машинипе мӗн шуйттан турттармаҫҫӗ пуль. Сӗтел-пукан, пир-авӑр, тем те, тем те. Сан маҫасемпе ҫыхланса каймалла мар. Анне! Чарӑн! Анне, эпӗ, эпӗ сутуҫӑ мар. Эпӗ сунарҫӑ. Эп хам каланине тӑватӑп. Эсӗ кайрӑн та рольте эпӗ спектакльте амӑшне вылятӑп. Ывӑла пӗччен пӑхса ӳстертӗм упӑшка вилнӗ хыҫҫӑн. Салтака ятӑм, ӑсатса ятӑм, авлантартӑм. Пӗтӗмпе хам ывӑл тесе ӗнтӗ. Вот хамӑр роле кӗрсе кайса ҫавӑнта пӗтӗм йӗре-йӗре вот мӗн чухлӗ вылятпӑр эпир ӑна. Ҫавах куҫҫульсем тухаҫҫӗ. Вӑл пурнӑҫа кӗрсе каяс пулать. Пурнӑҫа кӗрсе каймасассӑн пирӗн рольсем тухмаҫҫӗ. Халӑх, ял халӑхӗ те пире киленсех юратать, пӑхсах, юратсах пӑхаҫҫӗ. Театр пулать тесессӗн вара пурте пуҫтарӑнаҫҫӗ клуба. Клубра яланах халӑх тулли. Хӑш чухне ларма вырӑн ҫуккӑ, хӑйӗн килӗнчен пукансемпе илсе килеҫҫӗ. Пукансем илсе килсе лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халӑх театр вӑл халӑх пуҫтарнипе ҫавӑнпа халӑх театр пуль ӗнтӗ вӑл. Хӑйсен спектаклӗсемпе вара ҫӗньялсем ку тӑрӑхра пурӑнакансене ҫеҫ мар, республика, ҫӗршывӑн чылай регионӗсенчи куракансен чунӗсене тыткӑна илеҫҫӗ. Пирӗн куракансем вара «Эсӗ кайрӑн та» драмӑна ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 17 сехетре курма пултараҫҫӗ. Артистӑн тем тума та пӗлмелле, юрлама та, ташлама та. Ҫӗмӗрлери пӗрремӗш шкулӑн театр студине ҫӳрекенсем юрӑ-ташӑпа ҫырлахмаҫҫӗ. Хӑйсемех сценарисем ҫырса спектакльсем, мюзиклсем лартаҫҫӗ. Кӑҫал пултарулӑх ушкӑнӗ йӗркеленӗренпе 15 ҫул ҫитет. Ҫамрӑк артистсемпе Татьяна Раевская корреспондент тата Денис Назрюхин оператор вырӑна ҫитсе паллашрӗҫ. Шкул театрне «Пилеш кайӑк» ят панӑ. Кунта хитре юрлакан, илемлӗ ташлакан тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем хӑйсен пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Спектакль-мюзиклсемпе, концертсемпе вӗренекенсем ытларах чухне Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче пурӑнакансене савӑнтараҫҫӗ. Ытти хуласемпе ялсене те час-часах ҫула тухаҫҫӗ ҫамрӑк артистсем. «Дрозды» театра Елена Дроздова йӗркелесе янӑ, халӗ те вӑлах ертсе пырать. Театр для меня. Маншӑн театр вӑл пӗтӗм пурнӑҫ тесен те йӑнӑш пулмасть. Эпӗ хам ачасемпе питӗ мухтанатӑп. 15 ҫулта чылай пултаруллӑ ҫынна ҫитӗнтертӗмӗр. Тӗслӗхрен, кунта театра ҫӳренӗ Петр Вершинин тележурналист Сирирен ҫутатакан материалсемшӗн икӗ ҫул каялла Паттӑрлӑх орденне илме тивӗҫ пулчӗ. Екатерина Решнова вара пӗрремӗш каналпа пыракан КВНра хӑй пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерет. Екатерина Сулинкина та вӗрентекенӗ пекех хӑй пурнӑҫне театрпа ҫыхӑнтарма ӗмӗтленет. Уйрӑмах юрлама кӑмӑллать хӗр пӗрчи. Пӗлтӗр вӑл Мускавра иртнӗ «Икӗ чӗлхепе юрлатпӑр» конкурса хутшӑнса ятарлӑ преми илме тивӗҫнӗ. Кремльти сцена ҫинче юрланине нихӑҫан та манмастӑп тет. Ӳсӗм хӑй тӗллӗн пулманнине кунта ҫӳрекенсем аван чухлаҫҫӗ. Пӗр чӑмӑра пухӑнса вӗсем кашни кун тенӗ пекех тар тухичченех уроксем хыҫҫӑн пӗр чӑмӑра пухӑнса вӗсем кашни кун тенӗ пекех тар тухиччен уроксем хыҫҫӑн пӗр-пӗр сӑнар хатӗрлеҫҫӗ. Хӑйсене сцена ҫинче тытма хӑнӑхаҫҫӗ, халӑх ҫинче сӑмах калама вӗренеҫҫӗ. Ҫитӗнсе ҫитсен артист профессине суйламасан та кунта туптанӑ ӑсталӑх вӗсене малашри пурнӑҫра пулӑшу паратех. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Денис Ноздрюхин. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Мальвина Петрова. Сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.